Oh Isor, amni ke bishi thanks di ase. Jonam time pra moi la face ena jonam hoise koile kiman bi biya hoi thaka hoile bi amni pra ekdam sundur face dia karne ekdam thank you so much. Nohole ketiaba ena jonam hoise koile ami bishi mon dukh hole thakise hoile bi amni pra iman tak bonai dia karne thank you so much. बुड़बक, तेरा पास भाई का नंबर है? क्या number? Phone number. हाँ, है। वो हमको दो तो। कैसे देगा? व्हाट्सएप में भेज दो ना। हमको व्हाट्सएप में सेंड करने नहीं आता। होगा तब तो बोलो। क्या बोलेगा? नंबर बोलो। नंबर? हाँ, नंबर। NUMBER. Who? I don't know, yeah, your place name. Huh? Who are you? You again tell. I think your voice like a Bolero pickup. Hey, shut up. English, English, English. Come. You become the meaning of my life. I come, you hold me tight, oh my baby. Come on, reply once more. No, lo so tene reply. I forgot all five God to give my account number. Today is evening, so late. Tomorrow or three morrow or four morrow or five morrow, I will give you my account number. By Tuibong post office, speed 20 kilometer. Slowly also no problem. Gari bi bhal bhal, ekdam dami gari bi moi lobo pare. Dressing bi moi ekdam branded Adidas ki hobi sob bhal bhal lagabo pare. Aru moi English kotha bi kobole mon jai. Hoile bi ami khan la jaga la rasta sai kena na English kotha tak bi kobole mon nai. English kotha aru etu rasta mile. मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता। To sir, etu tu apni kha laga ta ekta hudibo, apni kha la tu kinaka khai ho, sir? Moi tu khaise bhan para. Uncle, uncle, moi ekta kotha kobo. Ki? Gauri jinda jola la dikse? Dikse, ki hoise? Moi la baba aise koile tin khan no tin kai jolai dibo. Oi, kutta! Tumi tate ki kori ase? Tar laga baba aise koile ami khan ke gauri nisina jinda jolai dibo koise, sir. Oi! Baccha ase. Baccha la mukh tu na. Etia khabo, etia hagibo. Sari. Time pass pukha ase. Time pass pukha ase. Time pass pukha ase. वाह, क्या scene है! Hindi sports person khan la future bachi kena ase nai, etu la opor te aro kotha kuribole, etu On Live bulletin te kuribole ase. To, good morning Adona, thank you for joining us. To itya apni kote thaki kena ase aro what is the current update in Dimapur Stadium? Okay, Aki, age te apni koa nisna ajikali France te Olympic tu kuri kena jai ase. To yate mohan yala state stadium kuntu multidisciplinary sports complex bi koi. Itu banai kena at least mohan la district tournament tak bi kheli bole itu ekta akha thakise hoile bi yate tu ite tak block tournament.